2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks.
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Nisayang Ruminakay. Kerika naman nga menandur bata na mata ka di kuha. Hallelujah. Buki man nga wi pendur ti kesamu. Bagayan raman nga wi kuha na mata ka di kuha. Hallelujah. Lulu man nga wi kuha na mata ka di kuha. Tugo naman nga ando na bosa. Kinda bagi kuha man nga na mata ka di kuha. Barulak ti men nga di hawi ni binaka na mata ka di kuha. Hallelujah. Hallelujah. Dawa na tatyo na kalaw na nona yalang di na nanaloloma. Rati ko mo maindur rati ko mata ka di kuha. Balete ke bakasa na kalaw go. Ninduriran matakan ni kuah. Dapat menatakan kalau di sini tiba kita nak nengunin bola. Ramai main dalam lagu main matakan ni kuah. Dalam main nama di bawah di mana katakan kalau nama matakan ni kuah. Hallelujah. Is the Lord. Katiba ngoro na bosa. Ang nawaga binibina kita kichawa. Ena vingaw na kedanga. Ena tiga-tiga na ngusuko na bawa moli-moli buwan na kalau. Amen. Na kalau di sini tiba na ngusuko ngori. Muna bawa na tagi na kalau. Ena matakan ni kuah. Hallelujah. Dalam tiba na di bawah di mana ka. Bawa binibina kita mata na kalau. Dapat teman dengan itu na bosa. Was binibina kita mata. Kalau sampai bandur besar untuk orang mata ni kuah. Mena mai sere kibuana nonda kalau. Mena mai sere kawaka mundu hoha. Hiya ona sere ona labeti koya tunga. Bina katuranga na domu ni loloma na domu ni ra. Kibuana nonda kalo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Menaka Yesus, menaka Tuhan. Mebaka vere Yesus. Nayada ichi, naka Yesus. Mairokova, Mairokova, Kandokai, Kandokai, Kajisu, Melaveti, Nakaturana, Nayala.
tuini sautu Hadubano endai Apa tamangu Kalau enggak na tuini sautu Hadubano apa tamangu Kalau enggak na tuini sautu Hadubano apa tamangu Kalau enggak na tuini sautu Haleluya. Muni rokobi muni ndokai. Haleluya. Kalau ya londina kalau ganga. Haleluya. Kalau kuni siang ni sebesau. Haleluya. Muni iti muni rokobi. Muni bakaturang atagi ti kunga na matakai ndai. Oh haleluya. Ikaramonde rabasande rabasande rabasande. Oh karaba sigiria barasande. Ikarabasande rabasande. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, binaka, haleluya. Siya talin dua labeti, siya talin dua endokai. Kau mami teginduru na kau muni serawan na matakan dindai. Labeti tigo ngana edamuni, siya kau muni ngana kalau nganga, kalau enduan bonga. Siya kanin duan oleh ruakai na dalai burburongo. Regina lo ke mami durung mati ko may nanomani vale na matakan ni kuwa. Inasar ba lebu turangan ang ragi ba lo malangi mami ala ko duruma. Na ba lebu na lo malangi tandola. Mami bakilati ko na lo mani vale na matakan dai. Na ba lebu na bulan na lube muni. Era la ko may na nambagi ke muni turanga. Eno matakan dai. Na ba lebu na nomani vosa na buna utaki. Ena lutu tu kenan gelan dina turanga. Me te bagi ke na mami duim bola. Bulan ganga tu kenan ela la kongo. Oni langiti, oni rokobi. Mamingay bakal suti ko na lang rukob into kai. There misano muninga sisu na soro kay bakang bola. Ameni. Dator ti ko na dam na matakan kuwa. Lulu mandangawi ko ang dapat ko sa mawi sa matao. Meni. Dotan na singatambo ni kuwa. Dotan ni manabi singatambo. And sa abang nandoon. Tapos susota ka man na turangan matakan na inday. Na may sota taliti ko. And nabali ni Kalo. And natigin niya awa talyong ko. Kana pas ni Kalo arik. Nira kabe yau to mai dambe na vale choba klan da regi tigo na matakan kuwa regi taka tigo na lolo mani kalo ga non da nimbula andra taka mai na matakan kuwa se tigo na ideng nimbula se ta tuki tigo na utongori haleluya na baso so taka talmanda na kalo ira ni da mai dambe tigo na matakan da sabe kinda bagi rara tigo na kon to na kon na tal talang gasir sen tigo rawa to na tal bito koni na lolo mani vale lotu binakang go na wala ba senta kir na gas ni lotu ni sa kinda bagi to do tigo na da ngoni turanga Yesus Kristo na matakan dendai. Na balebu. Ni rauni o bangalal tagi ko. Enda mai songo ni tigo na bale. Enda dotal na nanda lotu. Wakabiti na matakan ni kuwa. Kau sangay tigo bakan dua. Amen. Dapat so tigir manda na wakanda. Sangay tigo bakan dua baka na matakan ni kuwa. Sombe ka rangan de tigo mai na besa ibiti. Besa ibura-bura. Ramai tomani kenda tigo na sokolon matakan dendai. Isa kinda bagi tigo. Ena ada ni ngoni turang o Yesus Kristo na matakan ni kuwa. Tasya ningule labira ra
sema tiku mai ena ambiau liba-liba ni kakamburaki ena ngau di salah tamangan tapi sosota kamandana kalau ena bukan rambula biasa bura-bura biasa witiar semati tiku mai kena nisa cinta bagi tiko ada ni ngoni turang o Yesus Kristo ena matakan dinda kenda na leo ni sonsogulu tenol haba santa ena zona bandua kena basa ngabul gabitu kena sonsogulu te tobata tapi sosota kana kalau umbula na bale mo na kana gunge ni tiko na tata ni kalau kena toko ni tiko na tata ni kalau ena lama nanda bali lotu ena mataka ndai inda wikinda bagi tiko nga ena na talada tiko ndona wekanda na mataka ni kuwa dona lubenda dona tadinda ena tiko ntambana ni media ena nanda lama ni bali lotu brother Timothy Kroi sana ngoli tiko ni bada ki nasa sabara lotoka ena mataka ni kuwa ni sa suri tiko muni ngoli tagamai May masuk lagi tiko na matakan ni kuha. Nalaibing karabi tiko no brother Timothy na diabetic center may lautok. Tapos susutak man na kalon puno ng bula. Hallelujah. Kremen don dot kumain lingan na masuk lagi kuha na matakan ni kuha. Turang abin ako lew na ng bula na lube mo ni. Isama ibang ko at tiko na nakataka na laman ni waliluto na konggo. Isa tiko na naman tubo-tubo na pugno ng bula. Ana ilis-ilis pakataka. Inasa swara. Namisa taladi ko ay nakukunya na muni chisuen matang ninday. Yung biko na naman inra. Isule po na nakukuma bikya muni masalabat. Wali ko ay nani lakalako. Ipingarabi pakataka inasa swara. Binibay tiko ay naman nilalama. Tangutubin na takataka ni mera. Na walati-lati so na pugno ng bula. Menalai alon dina tiko, kami doko menalai wasiatal tunga nararama kenan dina sa kotobulian kena bondo ndona pinggarabi. Kami sangkai itu bukan mas, wali situ ngan lang-lang ruko untuk kai. Leder menomeninga cisu na isoro kay bambula. Amen. Kira-kira ni biu lagi tiko na nanti tuku-tuku ni pinggarabi na laman matawa, mendapakan na numitugina, ay namatakan ni kuha. Ni sambula vinaka, na tuku-tuku me kaviwaki membaleta na nonda pinggarabi na loma ni matawa ongo. Na singa moniti, enta savi waka ungeti menta sema vata, na nonda lolo kena mas-masu waka isong-song lotu. Esa tiko keve na nonda itavi, na wuku ni kadi ni kalou, na nonda mbula. Sa kerei menda na tiko keve ena wuli ni weitumberi kena vingaravi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena kavi ni Singatu City ena loma ni nonda wali ni lotu. Ena wakan dewa taki tali tiko nga kina na ituku-tuku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena wuke lulu ena vitu na kaloko ena kavi na nonda sota-sota waka cell ena nonda wiwasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni marawa. Enda sa kirei menda wako tamay na nonda online cell report ena we marawa. Ongo ena we wuke ena kenan di kevi tiko na nonda tumbu waka isong-songolotu. Ken dua na nomuni waka tataro membaleta en dua na cell fellowship gay revin dua we ira nai tal-tala siyang gasi ni value taki ena we wase-wase. Ena singa waka rawai mana ono kina bitu na kaloko ena mataka leilai ena waka yadori tiko kina na nonda masu-masu waka isong-songolotu ena nonda wali ni lotu. Wasi ni koro ena wingarabi tiko ena singa wakarawai mayongo, wasi ni koro namba rusang bulka vitu, rusang bulka walu, rusang bulka diwa kena tolu sanga bulu. Ongo empaleta tiko nga na nonda wakawakarau ena lotu ni singa tambu. Engona vinaka menta maitei wakakina na nonda ngauna ena kena wakaruta kena nonda wali ni sokalo. Singa tambu ena madhao mayongo ena na lotu waka wata tiko kina ena wima mani diwa ena mataka. Na lotu nanda na tambangone ena lima na kaloko ena kavi. Na wuli ni value taki se pastors and leaders school en ngarabi tiko may nakarusang wul kawalo ni wula ongo kina kawalo ni September. En may daka wuli tiko kina endua na iwaka lesi-lesi ni korni wuli may na Oral Roberts University. We kemu ni na via wuli sa kirei moninga leirai en wali ni wala-wala ni World Harvest Institute. Sa kirei tiko o kemu ni kede na liu-liu ni we wase-wase moninga taura na labi-labi ni nonda vingarabi we ira na leo ni wuli may wana nomu nindui mentor group leaders.
Haleluya. Do talon to paso so wana kalo na mataka ni kuwa. Sa pebo kana no mital tunga na bugun nanda masu-masu, pagwasawase ni koro, ando ba do tiko na besi warum buka. Da masula tu na be bulutanga so sa binakati tiko medana ando masula tiko. Na bugun ni nanda sota na besan koro. Amen. Tuna bagi to kasamu ngono ni soli. Amen. Haleluya. Inda waru torti una dei sol na mataka ni kuwa. Ia biba unge titunga ke kenda na bida na tikina. Omna numa ni nganita tiko na nanda waru torti una dai sol ena mataka ndai. Inda wili ka tuna bola tambu. Enda reda bunga sara na itala noa renda wili ka kina. Tala no ni soli. Amen. Kena iba bubuli e muri ko tomai. Haleluya. O tiga bunga mana bela lati makawa. Eda sarmai na bela lati bu. Nabi tikini bola tambu, o seiti ukina, na buguni nonda solika. Inda raya na ipakateke bu. Kena rusa, wase rusa bulga ono, mana matain tikina, kena tikina tolu. Tun tikata tinga kina bola ne Isaac. Na ibabuli na nona talai rawa. Na buguni nona tukuna buana kalo, me tikonga na bono etukina. Na ndela ni rabun rabua. Nandela ni ndrendre sota kai tiko e tuko na bona kalo tiko ngai kiri kako ni lako amen haleluya tone ba buli kenda tukina ambula ni tale raw ni dala ko tumana ndanga ni soli enda mai soli tiko na buku ni tale raw ada bange ya do be Isaac na nona tiko ngai na bono ba ro tiko kina kalo me tukina ya te tiko tone be ka to kasamu te tiko da tiko na lomani songolotu enda te tiko da te baka tuki na nanda te wa Isaac ya tamusuka na kena baka anrau amen kaya do me butu ni usara ena bono be tuki na kaya do me rabu buta ko tale o era tiko ba bol politiko amen mata ni ken rebol na tui vitu walu tal no ta tuki na maramani sarifadi amen do tale raw wana profita ni kalau tu nabi ko ato samu tale rawatiko amen sa yo tu tini palawa o tu tini buka merau kananga merau warana non romati sangai bakar rota birau profita rombuli endona keki me ukana manda sangai profisa birau ni nasangani oti na mandarin rock kana senga talanga ni mata na wai amen buku walanga inon ro tale rara ana matakan dendai ninda lago gina karoni koronida walu do gina ono ertan no takitigu na ndona umatamata oirna kai Macedonia amen ana matakan dendai dela ni ndendre dela ni senga kai katiko na tikinongo kau binakata mo wili ka bakala be kiantan matani kuwa iya ke tau sa bakata kila be kimdo na be kani na loloma ni kalo sa solibe ira na be song ko lewni lotu mai Macedonia ni rasa bakato politiko na kara rawsara sa lebu sara na reki ka sa kata ni non rabua iya sa o sibi bakal lebu dakina na non loma soli ni usa bakantina dina ni rasa solia me bakana ka era rawata iya sa o sibi dake na ka era rawata kani sa lon rekina arsa baka mamasu kali kebi kito baka lebu me kito kauta na kan loloma ka bito koni bito kani keira ena takala kan loloma ersa lutu kasa senga ni bakana ni to baka sama ia ersa soli remanda buana turanga be kito talanga me baka na loloma ni kalo wida nandina nda ran buli de ke dua era baka to politiko ia rekiti na elan amen karua ena dalin robua kanga lebunga na non loloma soli kena katolu era solika era solianga na kara rawata ye leu sarnaka yang kai ratau kena listale amen kena kaba era soli ratau manda limberna ni rangai soli na kena lutua amen weekend na mata ka binaka dendai pa unge tikanda tiko ai kumba ko mai soli tu na mata ni kuwa ena ndela ni rabun rabu wala ko tumai kina amen nama kana na biba kalau mata tak na klo
ena matakan dende ko we tineti ko me non da bosen ya la tiko matakan ko na same tul som blu bitu rosom blu ono wango na ken rorongo sa ya lo matiko ko koya asan dau solitiko kasa kalungata na nona kawa senga ni oi ko alenga na nomu kawa ena kalungata ni solitiko na matakan dende sore cirto tiko na dau tor soli mer la ko tiko na matakan ko o mboten da paung geti tiko na matakan ko ni da solitiko na vakalungata takina na non da kawa mai muri. Amen. Inta sadu bena masu. Taru tio nandai soli binakan matan kuah. Dadu betio na masu. Sio bagi mami warau tau soli na matan dendai na buku nikana toko ni tungan no mani lagadak. Na bale non rambulan lube muni era lakomai. Era kotumai na non ra ketini. Na non ra mandrali. Na non ra kani baka bin benak. Mero mai suli me toko nikina no mani lagadak. So era soli tiko nandela ni dendre era lagado rumah. So era soli tiko nandela ni senga. Ego misaba kan botu tungana no mani bosen ya lala. Iko ni nagai wei wakalongo tatakina na bu non bola. Senga walenga ni oira talanga na non rakawa. Na bale ego misaba kan borgi beke muni. Ningai wakalongo tataka. Na wei soli kede. Sa soli na matakan dendai. Me toko nikina no mani lala. Kami sangka itu baka masu. Wali suya tiko na lang rekobi tokai. Dere misal no meninga cisu na soro ebe bola. Amen. Tahu tiko na sul na matakan kuan. Tapos susuta ka man na bola na mat sere. Sul tiko na ngauna meron ni lang ati weekend do na sere. Ano matakan din dai. Jesus,
Io sandina nada talei. Na ada wesivindundua. Na ada chisu. Hallelujah. Na ada kilai mai loma langi. Na ada kilai burubura. Na ada kilai mbote burubura. Oh, sai koe na ada dundonu menda rakoba. Kando kai na matani singa bina ndai. Ndalau tiko mai lotu na matani ku anda kilati ko ni Chisu Kristo. Koe kilapo bina kanong bula na matani singa ndai. Kalau singa ndau reda na kai sau na kalau reda na kai loma. Hallelujah. Na kalau reda na elo ni tamata na matani singa ndai. Praise the Lord. Koe na matani ku ni ndalago tiko mai minda mai lotu. Dangaro na bawa binaka tukan ay bagaraw ni alonda. Praise the Lord. Nga ba bagare ay bagaraw ni alomu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandun ni ko amenda kila. Na bagaraw ni alonga o ko ay reda na kalaw na mata ni singa dinday. Singa talin to na ka na alonga. Amen. Hallelujah. Yan do na ka binata mi obareta na mata ni singa lebo dinday. Kau ulang mai buat nak kalau cek tak bawa nak main ni bawa raun yalomu. Dua anak kena cek ni bawa raun yalo. Wah nak kakak tu kepikiran tani bola tampu ni buna ule bunduan dua. Love the Lord your God with all your heart. Love the Lord your God with your soul and with your mind. Praise the Lord. And love your neighbor as you love yourself. Cek tak iko ngai kya. Kau ulang mana nanti nanti kau nak kalau sesanga. Praise the Lord. Cek tak iko ngai kya. Keva on dola ko keva sen dola ko tilo lotu sangat ten dola ko isel sangat ten dola ko zone. Praise the Lord. Kene bale check taki ko loma nanti nanti ko nakalo sesanga. Bagay meni mai. Amen. Mebu kay kana nakalo na matani sangat dai. Hallelujah. Check takati ko na bagaraw ni alomu. Amen. Mebu kay kana nakalo nakena check binando ndonga. Oya mo loma na nakalo na lomu todo ko na num ku ko todo ko na mo binaga todo ko loma na kenomu. Me bagago sa lomaniku. Dapat sa so tagi ramana na mata sera na mata ni sangat tinday. Dapat minata ng rambula na mata ni kuwa dakila ni ok nair na matsere bimbi na tabi rangaraba sanda mo minata ng rambula wana kalowe na mata ni sangat tinday. Praise the Lord. Hallelujah. Nonetheless oni minta sa reda bata na mata ni sangat tinday. Nonetheless oni ena matakan di kue kuna tengah mai ena bela latibo nei bola ngai bola Paula vai ramai Efeso ena matakan di singa dindai au ni takan ko tengah mana me bola tambo ena matakan di kua amen ne matakan di nonda lesoni anda na willing kina na biba kalunga tayo wala na bugi Kristo. Aten lesson ni kena wase na Efeso, wala Paula vera mai Efeso na kena wase dua, tingena tolu gina tini ka ba. Efeso na kena wase dua tingena tolu gina tini ka ba. Au benagata me na willing ka bikenda na matani singa tindai. Me baga rogo tagi na kalau na tamai koe na nonda turanga ko Chisu Kristo. O kaya sa ba kalonga tagi kenda na kani bi ba kalonga tagi ba yalo kedenga ena beya sana ba loma langi ena bugi Kristo me ba sandingi tagi kenda eliu ena bukuna sanga itau ya butagi muri ko burubura menda yalo saba ga sanga ni dala e matana ena loloma ni sa lesi kenda eliu menda bagambau menda lubena ena bugi Chisu Kristo me bakana nona lewa baga yalo binaka mendo kai kina na kena binaka ni nona loloma o koya salomani kenda kina ko koya ena bukuna na ndolomani o koya nda sarawata kina na mbula sa voli ena nona nra iyo na baga mbokodi ni bala da me bakana nona loloma lebu o koya sa baga lebu taga sara bikenda ko koya ena buku kena yalo matua kedenga tina diwa ni sabaga takila bikenda na nona lewa kabuni tu me baka na kaya binaga bua kasana kita bagay koya nga tigina itini na yada kina na kasa lewa ko koya ni sa oti kedenga na ngauna sa lokudi me songo na bata na ka kedenga be Kristo na be ka may lomalangi ke na be ka burubura
enda sa daga talenga kina me nona ibota ninda sa lesia liu me baka sa nakita ko kwaya sa dakaba na kakebenga me baka na nona lewa mendo kai kina na nona vinaka na bugi keto oi keto sa baka rabito manda be Kristo kai kamandau talenga ninda sa rongo da liu na bosa ni baka bubulindina na itugo binaga ni no mundo umbula sai koya ninda sa baka mbauta ndo sa ndrengati kina ena yalo tambu ka yalo taki tigana tini ko ba o koya nei matai ni nonda i bota me yado manda na ngauna ena rawan dina kina ko ira na nona sa bolitu mendo kai kina na nona binaka karo na ndole soni efeso na kena waserua mai na tigana ndua gina tini nonda toki taki mai na mati gina mbola efeso na kena waserua tigina itini ke tigina ndua kina tini ena mataga ni singa binandi ndai haleluya wangona rongo ni bosa asa bagam bulai kemondo kamate tu ena zagadala gina ibola balaba ndo wa muria tigo eliu me bakana ibola bala gi burongo ndo wa muria tigo na nondra turanga rasa kau ena madawa ayalo sa zaga tigo lomandra era sa ndau talendendre koira enda sa ibola bala da bataka ko ikenda kede ena ngauna eliu ena ngangandra da ni ngonda ninda sa muria tigo na dondomo ni ngonda gina londa kena nonda itobo menda lundrubi kina me bakata gira na tani ia na kalau sa butu ni loloma na buku ni nona loloma lebu sa lomani kenda kina tira lima ia ninda mate tu ena zagadala sa bakam bulai kenda bata na Kristo a loloma walenga dau sa bakam bulai kina alom walenga dau sa bakam bulai kina asa baka turi kenda da ke bata ka baka tikori kenda bata ki Kristo Yesu ena besa na bolo malang me baka taki laki na ngauna na muri mai na nona loloma lebu sa wo sibisara ni sa loma bina ka kenda ena bu Yesu Kristo ni sa loloma walenga ndo sa baka bulai kina ena bu ni baka bauta ia sa senga ena bu ni sa senga ni buna ko ikemundo ai soli ngani kalau sa senga ia na bu ni daga me ka kwa kina ni ndua ndo kai kwa kina ini nda sa non daga sa daga me nda sa tuba ta ki Kristo Yesu me ia na ibala bala binaka o koya sa baga rota kai liu na kalau me nda kita ka baga kina kena o te nda lesoni tigna pola bera mai Efeso kena wase tolu tigina tinga ba na rosa bulu kate bonga roni bosa na buku ni kaungo kau sa tigin durki na bi koy na tamanda o koya era sa baga dani kina na matangali kedanga mai loma langi ke burubura me soli be kemondo go koya me baka na kena lebu ni nona binaka me ba kau wata ki kemondo na lona kamondo kamondo kau ai loma tina bitu ka be kenda na tina bitu me tigo ngana loma mondo na Kristo ena bagambauta mondo waga wakana katau ya butagi ena loloma karawata kina mondo kilaba te gira kedenga rasalotu se daba na kena raramba kena balabu kena titombu ni kena dedere ka mondo kila na loloma i Kristo o ko sa usimidake ena kai kila irawa mondo sinai ena ka kedenga sa sinai kina na kalau tingena rosonga bulu kabango ia bei koya sa rawata medakaba na kasa usimidake bagalebu ena ka kedenga enda sa kerea se baka samakina me baka na kaukawa sa daga yado ena lomanda emeni sanga wiloto nanda lesoni danga keraba to bana kalau na kena be baka longa tagi ena matanga ni singa binande ndai na korolo bo Efeso e kila itu ni koro ni ngarabi kalau matakau kena mbula tagi na bala ni mbula baka burubura talebia soko Paula ene katolu nona ilago ba kaulotu sana third missionary journey kabangara bitiko maika me tolu na mbaki ni mbula kadaga na kenda mali wa na kaya Efeso e atega butago Paula na isongo lotu ma Efeso era okate ba kai matentutani se Gentiles kara sembera kina
ni kila na lawa ni lotu bakachu. Nira sambula na bala ni bula wa kai Efeso. Kabe mbasa ingena bang bauta bo ke Yesu Kristo. Erangan rebi merabagalong ganga tagi. Katumberi merakila baga benaka. Na kena imbale na mbula bo batagi Kristo. Iya na be bagalong ganga tagi goya. E alago tiko mai na ndona panua. E senga ninda namaka menado malgamai kina ndona kabinaka. Ni apostolo Paula e bola na ibola be na kai Efeso. Mai na loma ni ban libe besu. Ya besu tu okoya en loma ni ban libe besu ngai bola sai gua na ibola be ira mai Efeso. Na ibola na Paula ya bagan data gani. Mai na songolotu gina ndua tale na songolotu. From church to church. Mai na ndua na city gina ndua tale na city. Me bakana kena ibola bala na ngauna ya. En da bagan dina taga ni ibola i Paula be ira mai Efeso. Sa bagan data kisara kiba ikenda indai. Ni otitiko e rauta na dua na undalu dio na rau ona sangabul na mbaki. Karawan yang darai da kabukan tina taka. Ni beka ayado tigo na songolotu mai Efeso. Ena ngau na ya. Ayado saratel tunga. Ena songolotu. Ena nonda bali lotu na World Harvest Center. Na inaki ni na teaching o Paula. Me bagalong ganga tagira. Kaba kau tagir na tamata. E bagang bauta. Ena nonra nuita ka na kalau. Na ibola na Paula kami naturang na marama. E sarauti kenda sarati nga baga benaka. Na tamata bagang bauta ndang bulan dono ya tigo na ngau nango. Ni saoti endo na undolu dio nan rau ono sanga bulan baki. Na kena bolai. Ia endang andreba bagalebu. Me bagang deita kikira na tamata bagang bauta. Na teaching na Paula. E na baga langanga tagi kenda. Menda na ayado. Menda lewe ni mata bubale bakalou. Nandina ni kospeli sa na itukutuko benaka. Sembera bagang dua ni baisau turangi na marama. Kana bukai kenda tiko nga nabi kai baga tabu bulita ko Paula. Menda kila baga binaka kina na kalau. Menda kila baga binaka daga talanga nabi kalelebu. Era me baga daro chisu gena kalau na tamana. Membaleti kenda na tamata. Menda kila baga binaka nandina ni bosa ni kalau. Kame laurai enambula o koya endambula taka. Ena yalundina nambula baga yango ebe sotaga na kau ni kalau. E kelabi na Paula ni tebor ebe baga dalaitiko. Kabaga bulidir na tamata bagang bauta meranggara una na non rambula mai na sasanga kedenga ni teboro. Kabaga ndai tagira tiko ni kalau sa baga rusa na kau ni teboro enan dela na mai kalibari. Hallelujah. Hallelujah. Dakila tiko ni ku au bagai tabi tiko na ibola Paula beira mai Efeso. Na ibola beira mai Efeso e baga bulidi kenda mendambula baga tamata lotu ba karistondina baga yameni mai. Praise the Lord. Na tamata baga bauta rambulan doni ya nangauna ya eran daw taronga tu nataro me umbula taga baga dava na rarama kay nandina ni bossa ni kalau e nandua na bura embuto ka baga dada ni tu na ibola balada. How do I live in the light of the gospel in a world that is dark and broken? Hallelujah. Dakila na Efeso tinikatolu kina tinikaban lasun da sanga wilika oti Efeso ruan dua kina tini. Enda wilika kabulida kina nyokenda nda mate tu na ibala balada e bura. Enda bagang bombula tagitu na ibala balada. Betalia tagitu may buana teboro. Mbula tu e nangangandre da ni tobo bagayango. And the dunru bitaw mundo tu may buwan na kalau. Because of God's mercy. Balata walanga na nona loloma na kalau baikanda. Sandambe bata kay Kristo na sana bagaloma langi. Enda sandambe bata kay Kristo na sana bagaloma langi. Kaya inaki menda baga buto niya utaki ena nona buto niya ukena nona langi. Na loloma nga ichisu sa grace. Oya that we are being saved through grace. Okay, enda bagang mulai nga ena loloma na kalom. Senga na daga da kaba ena rawa ni merawa ni mai tukin na serenda na numagan da sando na ka ke baka enda bagang mulai ena daga enda da kaba. Matani singa dindai. Ang andreba matani singa dindai. Oya meu kai bekenda ena matanga ni kuang. Ninda baga wilika baga benaka. Na ibola na Paula beira mai Efeso. Enda bulida
e vida vata na itatau mbimbi e ndondonu menda kila na tamata membaleta na nondambula vata ke na kalau e baga mbimbi takakina ni ndondonu mendambula baga tamata lotu ba Kristo na kau ni kalau na elo tambu ni kalau me lubaraka kabata ke lubaraka me lubaraka na itobo ke burabura kanda baga itobo tagi kanda ena itobo ba kalau menda rawa takina na be kalelebu katotoka kabaga rauta gitu membaleti kanda na nona daga veiva kurambu itagi na kalau amen hallelujah rongoda undo be wilingan kena bawa balangi daud matata bayau we can do nothing to earn our standing with God. There are two main phrases we see used multiple times in chapters 1 and 2 of Ephesians. In him and in Christ. And they are a reminder that all our spiritual blessings and salvation are in Christ alone. Paul is clear that there is nothing we can do to earn our standing in Christ. Shanganindua naka rawa nenda dakaba. Waya enanonda kaukawa bagatamata. Nenda rawa kina ni baga veiwe kani takikenda. Wana kalaule mai lomalangi o choba na dana enada Jesu Kristo ena matanga ni singandindai. Hallelujah. And the lesson in kana lesson kana wasendua tikena tolu gina tiniga ba kaya ba balangi. God predestined the world for love, and this love is for all humanity. Kana bosongo na predestined kana imbale sa baga tulewa o tituna kalau meranga ibagam bulay na tamata ena nono loloma ena buwi Jesu Kristo nimbera mandanga nimbuli na burabura berra mandanga ninda kune taki. Praise the Lord. Hallelujah. Creation and resurrection are all part of the same plan of God. While God created the world, nature and humans, Jesus Christ on the cross brought forth the plan of God, making it possible for believers to enjoy the blessings and the riches of God's kingdom. Hallelujah. Dapat kami nabi nakatiwa ba na kalaw na mata ni singan ninday. Nimbuli na lomalangi kena burubura. Na mate kena tuda katali ni Chiso. Kena non dapat kambulay na tamata. Ibala balada. Tuba ni nona ba ibang kambulay na kalaw. Membaleti kenda na tamata. Na mate tuda katali ni Chiso na kaubelatay. Baga leswi kenda tali na tamata. Kina nona ba ibang kalaw ngataki. Na nona buto niyaw kena nona langi na kalaw. Ana matani singan dinday. Dakelate ko ni kuwa. Chisu ya mbula tumai. Waya nimbera nimbuli na burabura. Praise the Lord. Kaya bikenda na imatay ni pita na kinawasendua. Tigi na rosang abula kandua. O kaya sa lesia liu sanga itaw ya butage muri go burabura. Iya sa kaya nga enda sa daw sa bagang bauta kina na kalaw. Na kalaw nga sa mga turi Chisu dake talime na mati. Kaya bikenda choni tini kabitu rosang abuluga ba. Kayo Chisu ko irongo ko niya solie biyao. Oya okenda mera raida na nongo i uko ni ko niya solia mai biyao. Ni kamo ni Salomanira ni sembera ni mbuli o burabura. Turangi na marama dua na katale ni ndawaka sa mataga. Na kalau sa tuo dito na nandalomani kenda ni mbera ni ambuli na burabura. Praise the Lord. Na kalau kilaba binagato kaya na bunuang tambit ko kinangori na matani singan dinday nimbera mananga nimbuli na burabura. Praise the Lord. Kaya libanbali basa God predestined everything. Sa lewa oti tu na kalau na bay kakede embaleti kanda kede bagayan dundua enda tiko enoloma ni balengo ena matani singan dinday. Nanona lewa na kalau oiko marawata na mula tamudu. Oiko ngandreba na kalau me ba kalau ngata tagiko. Na daba nga kabutiko na bay kaungeraba. Engandreba na kalau waya me ba kalau ngataga ena mataga ni singa binagandinday. Hallelujah. Rongada. And God chose us before the world was created. Efeson 2 tolugina ba. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who had blessed us with our spiritual blessing in the heavenly places in Christ.
just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. Kala pabita patungo mebaka sandingi tagi kanda iliwe na bukona sa tawe sangai tawe butagi emuri go burra. Hallelujah. Turagi na marama. Taura ba bimbi o de o iko na matani singa dindai. Nakala we kila iko tiko ba binaka na matani dindai. Ko anya onda uredi ko somo ko nando mbedi ko patagiko. For God predestined you to be sitting here. Hallelujah. This morning. Dabaso sa wana kalo. Na matani singa dindai. Hallelujah. Kalongo sa rikalo yalo loma. Kalongo na kalo sa riyalon dina. Kalongo sa rikalo yalon dondono. Kalongo sa rikalo yalo saba. Hallelujah. Oh na kalo okoya endangaraba ena matagani singa binangan dindai. Hallelujah. Mebaga sandingi tekende liwe na bukuna sangai tau ya butage muri go burra. Praise the Lord. Hallelujah. Kela ba minatu ni kwa hoi ko tamata kawaitaki. Hoi ko tamata ba menei. Hoi ko tamata ba maringeti. Hallelujah. Mokila ba binaga ke sembera tigo ndio sekila. Ia ni kuwa mokila. Hallelujah. Neo iko na tamata ba maringeti. Aigo na tamata kawaitaki. Mai buana kalo. Hallelujah. Ena mataga ni singa binangan dindai. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Nabaka sama taraba. We are his holy temple and dwelling place. And the salvale ni kalo. Kasambula elomanda na kalo. Woo. Nabole utrang. Nabole uchisu. Nabole nakalo. We thank you. Hallelujah. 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 Ay kona bale ni kalo. Sambula eloma una bosu na kalo na matani singa dindai. Hallelujah. Hallelujah. Kai kina bikanda na matani singa dindai. Na so rua tingina tinga dio kina rusunga bulu rua. O kayongo kemuni na kai matani tutani. O kenda ya. Kenda na kai matani tutani. Oni sa senga kina ni wili baga bulangi se kaitani. Oni sa koro bata nga keira tamata baga mulai. Kalewe ni nona bubale na kalo. Wai kamuni talenga sa baga ya butake non raya bune apostolo. Keira na profita. Kasai bagandei ena tutu di bale na Kristo. Sai koyanga sa besuka bata na isema ni beitiki ni bale tau sara. Kasa baga tumbura dake me bale tambo. Kabaga tambo riwana turanga. Ena nomuni sabe isema tibata. Wani sa tarai dake baga talenga kina. Keira na kena bo moni tigo ni kalo. Sambula kina na alo tambo. Kenda tau doko, praise the Lord. Hallelujah. Kenda tau doko nda sa tara dake nandambula. Mesa tigo nin, mesa nona tigo na kalo dalam manda, me nona vale tambu. Praise the Lord. Hallelujah. Me bukai kenda na kalo. Ena singa dindai. Okoya sandrenga titunde igina beika. Me nonda sa baga rota oti na kalo. Me mbale tikenda yandundua. Na alo tambu sambula ina manda. Nenda sa tamata baga mbauta. Endambuli me sa tigo tawana na alo tambu. Na nondambula ninda sabe vale saba. Me bakana bela ti makawa na alo tambu. Sambula na vale ni beita baki. Ia oikenda na yang Kristo na isong lotu. Sabagai tigo ena alo tambu ena matani singa dindai. Katigo bikanda sai go na tingni bola tambu sangai wili gawati. Hallelujah. Hallelujah. Ni biba kurumbu itagi na kai na kalo. It's amazing. Na kai biba kurumbu itagi lebu. Dota lagi na bosa. It's inexplainable. Na sanga ni na baka madala tagirawa. Hallelujah. It's that glorious grace. Na kena totoka talei na nona loloma na kalo. Sa baka mulai kanda mana nonda i bola da. O kanda enda sa mate tu ena nonda i bola da. Baka bombula tagi ena i bola da. Enda sa tamata dunrubi. Talai ndre buana kalo. Kason nondon menda dunrubi tau mundu. Ia na kalo ena nona loloma. Sa talama ina lubena me mai mate ena kau belatai. Me raukina nenda baka mulai mana nonda i bola da. Hallelujah.
Oh, anda ba bina ka buwan kalau. Anak singa dai. Hallelujah. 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 Me mate. Anda mo nonda ibola. Anda ba bina ta tini kwa. Choni tolu tini ka ono kati ko bekanda. Ni salomanir na kai buru-buru ngona. Wala tambu kila ilebu. Wala tambu kina tili wala tambu kila ilebu. Ni salomanir na kai buru-buru ngona kalau. Sa suligan lumanen duang nga sa baga tumbura. Mera kakua kina ni rusa o ira baga andua era sa baga mbauti koya. Mera rawata tau donga na mbula tau muntu. Praise the Lord. Na nona lomani ko na kalau, na nona lomani kenda na kalau. E suli kina na lumanen duang nga sa baga tumbura koya. Cisu Kristo ambula ni sembera mai de baga tekabu. Gai mai sudu nga baga tamata burubura. Hallelujah. Na nona lomani ko na lomani yau o koya. Mai sudu kina kalau Cisu Kristo baga tamata burubura. Praise the Lord. Hallelujah. Iya nenda ba wila katala sa tingin bala tambu. Sa dondo me kauta baga bola ka sar mai weekenda. Na titombo na vedere kay na rambaile bu ni loloma ni kalau weekenda na mata ni singa lindai. Hallelujah. Katiko weekenda na Matthew wase tiniga rua tiniga walu. Raida na nongo itala-tala. Kokoya wanding itaka. Na nongo ngone ni toko au sabina kati koe bagalewe na buni lomango. Au na solia be koe na nongo ya lotamu. Ia na tukuna kokoya na lewando donu veira na kaimate ni tutani. Praise the Lord. No ngone ni toko. Ya mali una kena wase tolo tuna tini kabitu. Tuna bango karaida sando na domo mai loma la sakaya. Ongona nongo ngone ni toko. Au sando vina kata bagalewe. Praise the Lord. Hallelujah. Waka sama tangan ni ko turangi na marama. Na lubena na kalau baga tokai koya. Me nona ngone ni toko. Nona ngone ni toko. Tuna bango na kalau. Au sanda ubina kati koya baga lebu. Hallelujah. Otia misangai lago Cisu Kristo melagi buna waboki. Era senga ni adingo mi koya na tamata. Era senga ni talete koya na tamata. Praise the Lord. Hallelujah. Gayado kina merambili ragi koya. Rasanga ni biya baga mbauti koya. Rabosa data gi koya. Hallelujah. Tieni sara merlagi waro lagi koya. Rakana kuita tagi koya. Hallelujah. Ra zakaba bua na be baga rota gi lebu. O koya baga doriwa. Koya kaki na ngaso isea. Na mata na sasanga ni baga. Na irai ni mata ni tamata. Ia nanda kuna sabakana banua. E baga sibia ratagi maina. Vei kararawa e baga doriwa. Awang bauta na puno toko kinangore na matani singa nindai. To balam nga more de bagita la bagatalo alo. Praise the Lord. Hallelujah. Oya, rei tiko may nakalo may dake. Ngai rei do ko na nongon ni toko. O ko sando bina katabwelebu. May bagarota ki kana kuita. Thank laki waro laki. Rei to may nakalo ya. Praise the Lord. Siya ni nakabagina do na kana kalo. Balata na daba turang ikena marama. Balato wala nga na nona kena titombu na rambai lebu na zezere ni nomu ni loloma. Na zezere ni loloma ni kalau. Sasanga kina lindua na kabwa na lubena. O koe barrota ina ngone ni toko sando bina kato lebu. Sasanga lindua na kabwa. Ia sandua nga na kabwa. Mumbula o iko watiki yao. E na mata ni singadindai. Au ni taga ni na reida na rayo ya na kau kati wa na mata ni kuwa. Hallelujah. Bagarata ina ngone turango Cisu Kristo. Bagaridi ko tumay na kalau na be karra bagaduriwa. Ya sanga ni biya bagadorendo na ka. Hallelujah. Baleta vina kata ngokwa. Meado na kai ngandre na kalau na loloma. Na vina kata menda bagambula ikel. O ikenda na tamata. Sare da rao na titombu ni loloma ni kalau. Sare da rao na vever ni loloma ni kalau. Sare da rao na rambai lebu ni loloma ni kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Uditakan di dalam sabi ko na kalau. Na mata ni singa dendai mo kila. Hallelujah. Singa ni kawale na lomani ko na kalau na mata ni singa dendai. Praise the Lord. Mebu kay kan na kalau. Na mata ni singa dendai ko na kila. Hallelujah. Hallelujah. Oi ko na katale nambandua na kalau. Mai na raido koya sai koya na ngone ni toko. Ni bagarota ki ba kana kuitaki. Hallelujah. Hari madaleta ni bena katoko yang membula. Na mataga ni singa dindai. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Dona kawin natin mo tatong nakabikanda. And namatahan ni singa ninday. We are bound in unity to other believers. Maroroya. Nandua bata ni, ano naman ni song lotu, sa sulia bikanda na latamu. Duambulo na yung Kristo. Duambulo na bakang bauta. And sa semati talanga, kay natamata bakang bauta. Hallelujah. Hallelujah. And so, and nabugo ni bakang bauta bata na tingo na kalaw. And nabugo ni Jisu Kristo, nandua bata na laman ni song lotu, e kambimbi bikanda na tamata bakang bauta. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Me bukai kanda na kalau ni kambimbi wana kalau me rei do koya o iko ya o me ndua bata sangan ndua na banua me ndabai datikina sangan ndua me ndabanua me ndabai tusikina sangan ndua na banua me ndabai bai bosa datikina. Praise the Lord. Hallelujah. Na matani singa binandindai au bia kani ko aturangi na marama. Hallelujah. Na kalau yang ndebo koya o ya o iko ya o me ndaru ndua bata me ndaru velomani me ndaru dakabata na daga ni kalau. Hallelujah. E na mataya na singa na dindai. Oh, me bukai kana na kalau na singa dindai. Hallelujah. Hallelujah. Kabango na samin don raw tolo sunga bulu tolu. Tingnan dua gina rua. Raida na kena yanga kena mata binaka. Dira sa tiko baga lombata na bebe kani. Sa baga na ilumu tale na uluna. Sa tribo na kumina. Hallelujah. Turangi na marama. Nambula ni dua bata nandron rakina na ilumu ni alotambo na loma ni pali lotungo. Hallelujah. Nambula ni besamati na alonda nandron rakina sa ko na kaukaw ni alotambo na loma ni pali lotungo. Na matani sinda usabia ba iba na numi baikanda. Au binada me ukabi kanda na nanangangandre tito muna kalau. Me ago na dua bata na loma ni songo lotungo. Christian Mission Fellowship. Hallelujah. Na mataga ni singa binaganda indai. Oh, bina wale uturanga. Hale basa usa uwana kalau. Na matani singa binanda indai. Hallelujah. Hallelujah. Au bina talai me kotamai na kena taraba. That we are to work. We are to walk worthy. Mo ni bakai tobo tagi ke moni. Na ibala sa kili kena tutu ani sakadibigina. Sabi ba longganga tagi o Paula mendambula baka mata baka bauta. Menda baka reitaka enambula ni baka malu utagi kata. Hallelujah. Menda alo malu akan daw bosota baka dede. Menda ngoma tua sara me marroi na dua bata kena baby nakati sa soli enala tambu. Enda sanga ni rawata na nanda kau nga bata mata. Ia enda sa rawata nga enaka raw ni dakaba na kalo ena baby kena Kristo Jisu. Hallelujah. Matani sanga dinda turanga kena marama o bia kani kuwa. Dona boso zabu tiko ni kuwa. Baka malu mutaki kanda. Kabi kanda matani pita na kena wasalima tiko na ono kena bitu. O koya mandonga baka malu mutaki ke mando. Ena rugu ni linga kau ni kalau. Ena ngai baka lebu ike mando zake ko koya. Ena ngauna salo kodi. O koya mandonga imbiuta kibwa. Ano mando lama oda kedenga. Ni sandau na numi ke mando ko koya. Hallelujah. We have to walk worthy. Mendalako mebaka oya ni sandasan na kalau. Mendabe to sagi mendabe talanoa mebaka andasan na kalau. Hallelujah. Ena mataga ni singa binaganda indai. Hallelujah. Hallelujah. Kanataraba, we are equipped with a purpose. And the bagambulai bagayarangitaki and andua nainaki. And the bagambulai bagayarangitaki and andua nainaki. Tigo na Efeso na kena waserua tingina walu kina tini. Kati wango kanda anda sanga ni bagambulai. Sang de bagambulai kenda nga bagata kenda. Sanda bagambulai membaleti kenda nga sanga. Na inaki nanda bagambulai sa bagataon day takawoti tu na kalau. Nimbera nimbuli na burubura. Na inaki membalato na tambula bagandundua na inaki ni kalau. Membalata na mata bubale na nona inaki na kalau membalata sa igwa na songolotu. Kay na inaki ni nonda bingarabi. Na inaki ni kalau membalata na tamata yandundua. Membalata sa igwa na inaki ni kalau membalata na mata bubale. Na inaki na kalau membalata na songolotu. Kay na inaki ni nonda bingarabi. Praise the Lord. And the sabang ambulai. And a buko ni loloma lebu ni kalau. And the wela daba na inaki ni nona bang ambulai kenda na kalau.
Waya me bagayang atagi kenda na kalau menda bagang bulai na tamata. Oira ramate tu bagalo na ibala balada. Na loloma ni kalau. Waya se kena babalang na God's grace. And the sa bagang bulai kina. And the bugu ni nanda bagang bauti tiso. And the sanga ni bagang bulai. And the bugu ni nanda dagadaka. Sana binaga. And the kaba. Hallelujah. Nikuwa bunga na ngauna. Kenda sa waka. Sa rauti kenda tunga menda lako mai. Lotu na bisinga. Lotu mai. Menda mai lotu na singa tamu. Dan lesu talibale. Iya na kai ngandrebi menda kila nikuwa. Aya na madi urosinga bulu kawalo tingina tiniga dio gena rosinga bulu. Kabango kwa koe mundo ngai lako this is ngona inaki ni kalo na kadibi. O koe mundo ngai lako baga lotu tagira. Na lewe ni bei banua kebenga. Papi tagira na dani tamamu ndo gena lubana gena latambu. Baga tabu le dira. Na bossa kawa bossa kena bei kemundo. Kamundo kala. Leona tiko bata kei kemundo. Ne doba na baga tau te kei burubura. Hallelujah. Turangan na marama sa rubo ng nilaw. And the kadibi mendalako. Mendalagi tuko na tuku minaka. Nino na pipo ang bulay na kalo. Bolagi tala no taga saranga o iko. Na itala no nino na bakang bulay ko na kalo. Mola itala no taga saranga o iko. Na kasaranga edakaba na kalo kina na bumbula. Praise the Lord. Kambimbi kina ni kuwa. Oya mendakila na naki and the tiko kino kenda. Kadibi kenda na kalo mendalako. Dalagi tukuna na itugu binaka na mataga ni singa binaka ndindai. Turangi na marama kambimbi aya menda rongoda ndadakaba na kaya bagatokai na bosa ni kalawe na mataga ni singa ndindai. Kena taraba na ulutanga taraba binata mo kabi kenda. Put off the old self. Efeso va rosanga bulu va rosanga bulu ba. Menda biuta laibi na tamata makawa. Biuta laibi nguila dava kuatale ningai lesuba na tamata makawa. Baka ebeni mai. Ebeni na tamata makawa meali. Tamata makawa kuatale ningai lesikobi kuatale. Garau nandela landebi kuatale mai na tamata makawa. Praise the Lord. Hallelujah. Mebu kenda na kalau na matani sinda mbiu laibi na tamata makawa. Paulai baka rota kenda mendambiu talaibi na tamata makawa. Kamembasika mai na tamata bo. Mendambiu tatani nguela daba mbesa taga na ibala dani mbula makawa. Kanda banamata kanana maki kina mbula baka buya na buwi Yesu Kristo. Enda sana senga kina ni mate na yango ibala da. Kanda sa baka mbula ya nandua na inui ni bengauna benaga sa baka rau tao dito na kalau. Enda kadibi na mbula sabsaba. Menda tamata baka mbula ka sabsaba. To be holy and live a clean life. And if so na kena wasi abati na rosong ba. Kabi kenda Paula menda lubata tani na isulu ni bala ba. And the senga ni bulida na beka mbale ti chisu. And the senera ni da bulida na beka mbale ti chisu ni da bala datiko. Praise the Lord. And senga talanga ni da na bulida rawa na beka mbale ti chisu ni da toso etiko nga na bala da. Dina ni da sabo mbulayoti. Erawa ni da ngai bulida na kambale ti chisu. Nina sa ambiuta leibi na ibala ni mbula makawa. Na isulu makawa ni bala da. Kanda sa sangataga. Menda dakaba na daga ni tamata yalo nondonu. Kanda dara magatalanga na isulu ni yalo nondonu. Hallelujah. Dabe kabi kanda karuni da limatini gabitu. Nisa tu bata kay Kristo. Endua na tamata sanga imbulibo. Sa takali na beika makawa. Raida, kene bale sarabi koya, raidi koya. Ni sa tuba de Kristo, e doon na tamata sanga imbulibo, sa takali na beika makawa. Raida, sa yado mebo, na beika kenengan. Hallelujah. Yado mebo, na beika kenengan. Hallelujah. Makasama taraba, be imitators of Christ. Menda udui, Chisu. Be imitators of Christ. Menda udui chisu. Menda baga muri-muria na itobo nimbula na chisu. Go na tale na binaga nimbula baga sabataki. The beauty of sanctification. Hallelujah. Nina sa baga sabataki nan rai chisu. Me baga dori kenda rawa kinambula embuli kenda kina na kalau.
Me baka kaya na wasa ni bayang buli tong manda. To iya tong bulia na tamata. Me toba bata ki kanda to ka udo i kanda to. O kanda menda baka na tamata. En bulia na kalau na bugi Kristo. We have to be what God created us to be in Christ. Efeso 2:10 says that we are God's workmanship, created in Jesus Christ for good works. Kaya anda sa lumeni kalau. Iya ndondolu. Menda baka muri-muria na tamanda na kalau yalo sama-sama. Efeso 5:2 o koyango mondonga ibaka muri-muria na kalau me baka ira na ngone ni toko. Mata ni pita rua rosanga bulondua nindo sa kadibi me baka kina ni sa bosota talenga na Kristo na rarawa ena buku mundo. Asa laiba ve ke mundo na ibaka rau mundo muria na weni abana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kena katara binate mo may posta lagi no mo song lotu ena matani singa dindai. Yeah. Let your marriage model the gospel. Let your marriage model the gospel. Bula bagawati me laurai kina na kalau. Ana Efeso 5 rosanga bulga ruagi na rosanga bulotol. Keba turanga marama bagamau. Nondong bula me bula tagi na rara makena ndina ni bosa ni kalau. Na bagamau en dondon me rai dikina na yalo ni kaya na bosa ni kalau. Membaleti chisu kena wati ni labi. Na song lotu. Ya na yalo no mendro velo mani na vewatini turanga gena marama. Me laurai saikoya ena no mendro bula bagawati na velo mani me bakana na lomana na song lotu o chisu Kristo ena matagani singa binandi dai. Hallelujah. Na bagamau endondonu me raidikina na kaira ni dakaba na bosi ni kalau kinandang bula na tamata. Dona kami da kilaba binati o turanga na marama. Hallelujah. Na bagamau ni matay ni baka mau ya dakaba na kalau na wer maiteni na baka mau tagira wer o ibi ki atama romadiao ber mandanga ni tawe utagi na mata ni tu ber mandanga ni tawe utagi na isong lotu. Haleluya. Haleluya. Sa tawu tawe utagi na mbula baka mata ubale na mbula ni baka mau kene balea kambimbi ndo tiko bana kalau ni ko ndina ni tiko na songo lotu ndina ni tiko na mata ni tu kambimbi na kana maroroi saikoya na mbula bagawati na mbula ni bagamau. Praise the Lord. Hallelujah. Mebu kay kana na kalau na mata ni singa ndai kamenda kala. Hallelujah. Na mata bubale na kai tega buta na kalau ia ena toko na sarta lenga na kalau bagata ki koya. Hallelujah. Ena mata ni singa binande ndai. Hallelujah. Mebu kay kana na kalau nanda kala te ni kuwa ber na mata ni tu ber na koro. Hallelujah. Ber na tikina ber na sana sa to utego tiliu na mata bubale kene bala tiko ya ni binaka nga na mata bubale enanga ibinaka na song lotu. Praise the Lord. Ni binaka nga na mata bubale enanga ibinaka na mata ni tu. Ni binaka nga na mata bubale enanga ibinaka saiko ya na mbula bagawati na mbula mata bubale. Praise the Lord. Mebu kay kana na kalau na mata ni singa ndai mendakila na beka todo ko tungo isanga ni bagatala kataki. Hallelujah. Sambil tu main kalau baik anda mendarai di kanda kila e pagarai tagat ko nga na no na loloma lebu na kalau membaleti kanda na mata ni singa ndai kau bambauta mendarai da enandua na rai kanda kila ni kalau o koya nganreba menda binaka merau ni toso sai koya na ka kadibi kanda na kalau le ototi ni ngongo. Hallelujah. Kale ototi vabuli dira na lubemu ena alon tondonu ni kalau. Praise the Lord. Train your children in righteousness. Hallelujah. Efeso 1:2 ginaba. Na kaukawa etigo na bosa ni kalau. Me baga raita gimai enambula bagawati. Kalagi lau raita lenga beir na lubenda. Paula baga bimbitaka ka baga rotir na tumbutumu merambula. Enambula ni bei maliwai kena lubendra. Ene tobo baga rogo takin na kalau. Mera baga bulida nangone. Mera babuli nangone mera rokoba na non tumbutumu. Babuli dira na lubemu na lomile batobale. Mera rokobi na monra rokobi na tumbutumu. Hallelujah. Ena be ngau na tawzako. Kilando na kambi miti ko bana kalau non rombula nangone. Praise the Lord. Kambi bindina. Dona ka kito bital nota ti ko balebu. Vengono todo aberto me corni buli ber na gasni buli. Hallelujah. Baleta na lenga sa ti ko ngobir nangone. Hallelujah. Baleta ni sasanga ni ngai bagadori na kai botokai na corporal punishment se mera moku nangone. Praise the Lord. Naka
Wa bini bina gina wana kalau ni soli ako ya na korni buli seme primary school kana seme college. Oya me ba tabu buli tagi na boso ni kalau ber na ngone buli. Ngona kambimbi koya ndakila ni kuwa kambimbi mera baga buli dina ngone. Hallelujah. En boso ni kalau. Kene bale kemudian naturang kena kemudian naturang tama meramatina bimbi mondra ukila baga bina kana boso ni kalau. Baga emeni mai emeni praise the Lord. Menda kila baga bina kana boso ni kalau. Baleta ke baga sing ni kila na boso ni kalau sen dona ka roni wasya. Hallelujah. Ke bango kila na boso ni kalau roni ga wasya. Sa webi. Me bugi kan na kalau ne singa ndai ka menda kila. Hallelujah. Tabi lebu kadibi kan kina na kalau ena matanga ni singa ndai. Praise the Lord. Look at tin kabitu rua. Sabi na ka bua ke baga sa wau kintomana en dua na batu ingangi lebu. Menga imbiu koko kina wasaliwa kadha ni sabaga dala en dua beir na lala yongo. Amen. Bina kadha ke cuando iba dala besindo mana ando la batu ingangi lebu balu tundrom dagi lo mani wasambula. Maleta me kuanga ni baga dala irti wana ngaya na bimbi ni ngone bwana ko. Kati wana mai una kana wasetin ko walu tina ono. Iya koko ya sabaga dala en dua beir na lala yongo. Era sabaga mbau tiau. Koya iya koko ya sabaga dala en dua beir na lala yongo. Hallelujah. Sabi na ka bua ke ba sabi ka rumbe dia loma en domona en dona batu ingangi lebu ka ba lutun rom tagi en loma ni wasang bule ruana tingni bola tamu du indui madiu tin ka walono ke na luke tin ka bitu rua ke ni bala bala tuya sambi bindi na buana kalo nando marro ina ngone bala to ira ngango erna be somita ki mai be kanda ke ba ndana reida ba binanga no dai tabi bala tir ngone erna somita ki anda ba binaka en loma ni perli loto na bibon wakanga en da tigo kina mai na loma ni koro mai na panua kon bimbi kina bikanda menda marro ira ba binaka ngone en matani singa ndai kele o to tinga bikanda en matani kuwa. Hallelujah. Anda bagaya rangi taki ena rangi ni balu bagaya lo. Anda bagaya rangi taki ena balu bagaya lo. Kana babalangi we are given the full armor of God. Na no le rangi na kalau sa solia bikanda. Amen. Hallelujah. Nina sabuleda se odeio kenda na bugu Yesu Kristo ke nambula taga na beisinga sa soli talanga mai beikanda rongoda na yarangi menda baga yarangi tagi kanda kina sanga yarangi ni balu baga tamata sanga. Hallelujah. Iya yarangi baga alo e soli beikanda na kalau na marro ikina na ngonda todo na tamata baga bauta na yarangi go e na marro kina na ngonda todo na tamata baga bauta. Hallelujah. En sa mena kena wase 5.2 tigna ono. Metiko bigo na beleti. Sa igoni lomandina. Hallelujah. The belt of truth. For the God that we serve is a God of truth. Praise the Lord. I am the way, the truth, and the life. Ya tunjongo the belt of truth. Morodo. Mabaga beleti kina. Sini baga beleti mabaga ukatungo. Me roti tu na tolomu. Hallelujah. Moredi tu na bengo na todogo ni satu bigo. Oya na beleti lomandina. Kene karua breastplate of righteousness. Ayan, sasambai ni loma serenda. Praise the Lord. For the God that we serve is a God of justice and a God of righteousness. Kaya mimbi gina bikanda. Oya menda ndarmaga say goya. Oya na breastplate of righteousness. Say ni sasambai ni loma serenda. Kene katolu the gospel of peace or the shoes of the gospel. And I say na kena wase 5.2 tigana ibitu. Hallelujah. Kabango pola, sanga ni umandua. And tuna pola, I'm not ashamed to preach the gospel. I don't go. Koyan ni tunaga darna ni baba ni tuku binaka. Isan dharma ka ni baba ni tuku binaka tunaga. I am not ashamed to preach the gospel. For it is the power of God unto salvation. When the gospel is preached, the power of God is released. Hallelujah. Kila na bosa ni kalau, etiko kina na kawa. Oya, koyan da baka sangara todo na tiko nga, na bosa nga ni kalau. Praise the Lord. Wili ka na bosa ni kalau. Pulida na bosa ni kalau. Vakava na bosa ni kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Na kalau na bosa ni kalau koya etiko ne bola tambu konda be rongo tawabu kitiko ena matani singa minanindai. Hallelujah. Helmet of salvation. Na iba runi ulunda kuna na matani desola na ikaw sa 5:8. Watingin Isaiah 5:2 tingin bitu. Na kene ka ono sa koya na Isaiah ni ala tambu. Na bosa ni kalau. Praise the Lord. Na kene ka bitu.
na ave tale na ave nimbula. Kau te ko butagi na nungu puna ole sekali na ave Yesu Kristo. Ko e kila mai lo malangi, kila e bura e kila yang boto e bura. Turang kena marama. Sabar mai tino dai bunau. Haleluya. Nei bola vai ramai Efeso. E soli mai membaleta na mbula ni tamata bauta. Kasina itu e na bendina lelebu. Mendandau baga na numikina. Entangan reba mendandau baga tusa. E na nondambula na bosa ni kalou. Kantondo kina menda sakila kina. Se odei o kenda na dai Yesu Kristo. Na bosa ni kalou sambula na lamanda. Nganganda nei Paula menda dakava na bosa ni kalou. Menonda kina se me daga kina sai koya na nondambula me daga na nondambula na kalou na latambu ni kalou. Kaya Paula ena persona kena wase tolu tingena ros ngabulu. Ia be koya na kalou sarawata me dakava na ka wasibida ke bagalebu. Ena ka kedenga anda sakerea se vaka samakina. Kame baka na kau ni alatambu sa daga tigo na lamanda. Praise the Lord. Kenda na seni na ba tungango. Alatambu go ke baga monrau betala nawa ke baga monrau mo vai ukau tigo na bosni kalau na tumbu na laurai. Haleluya. Baleta na alatambu sa tigo na landambula. Ena matanga ni singa bina kendai. Haleluya. Me kabi kenda na alatambu sa daga na lamanda. Hallelujah. To him be the glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. And I think Paula bagarita na nona baga bena ka buana kalo. Ni rawa ni solia beikenda na kai matani tutani. Menda kala na beika buni ni matani tuni kalo. E baga bena ka na kalo na nona kawa. Ka baga ndeita ka beikenda ni kalongo. E rawa bua medaka na ka. E ua sibida ke bagalebu sara na ka ke denga enda sa kerea se baka samakina na kau ni kalau sanga bagandua ni beisau I periu tin ka tolo tin ka tikitine walu I sai koe tigo nga ko Yesu Kristo ena singa na noa ena singa ndai kena be singa mai mori. Praise the Lord. Mata ni cornida kena waserua tigena diwa kina tini. No eyes have seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Hallelujah. Wango na kena boso mabiti. Sa senga na ia sa baka na ibola. Sa senga na mata sa kudea. Siya nandalinga sa rungoda. Ka senga ni duru ginaloma ni tamata. Nabika sa pagaruta ka utu na kalo. Menonra era saloma ni koya. Praise the Lord. Hallelujah. Senga na mata rei da senga na dalinga rungoda. Hallelujah. Senga ni rawa sa senda ka sa pagaruta tu na kalo bikanda. Menomu. Oi ko tamata special na mata ni kalo. Sa kilati koya. Ia na kalau e pagaruta ka utu tubig na bika kede menomu. All of it. Quatro dogo, sabe. Hallelujah. Senga ni ya waktu la nga ko ni mane bakti ko menda wa mulai. Ia sa pagaruta ka tal tunga ko ya na kamenomu. Dingoma na mata ni singa ndai. Receive it in Jesus name. Hallelujah. Dingoma na ka sa pagaruta tubig na kalau. E na mata ni singa binandai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ronga diau na panoa e tigo gina na ibala balada e na senga ni rao ni zaka kina na alotambu. Sina ni ndo e bimbata kaya. Na alo ni kalau sai koya na alotambu e senga ni binagata se data na ibala balada. Go e ado na ibala tambu e na talano ke Samsoni. E rawa be tala gina alotambu na ngauna bola balada kina Samsoni. Iyo sa senga. Iyo. Hallelujah. Praise the Lord. E rawa be tala ke na alotambu e na ngauna bola balada kina na tio tebita. Angai masu e na ngauna rodala kina ke pati sepa e masu ngai ka bango ka kerea me kako ni kauta ni maibua na alotambu ni kalong. Kena imbalan tiwa ya na alotambu sa senga ngai rawa to ko me tigo na bunu eta ka tiki na bola balada. Amen. Me bukai kenda na kalo na mata ni singa binang ndai. Kamenda kala oiko na tamata special kalau koya e baro tu na bika kede embaletiko. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na mata na totoga ni daga ni alotambu e na sanga ni baka madala tagirawa. E na hosa baka mata me baka sakaya
Na mata ni korni da na kena wase rua tingene diwa gina tini. Sa senga na mata sa kunea. Sa na dalinga sa rongoda. Ka sa senga ni duru ina loma ni tamata. Na beika sa pagaruta na kalau. Menonra sa loma ni koya. Haleluya. Torang ina marama. Na mata gina dalinga e rua na tingine ango. Me daga tu e na benga una tau doko. Bata ka ba senga. Enda na baka tu endua sa senga tu ni. Baka sa maro siya webi. Sa par na dalinga. Sa ambo na mata. Praise the Lord, Haleluya. Baleta o kenda enda rawanga ninga idaka bana nonda baka tulewa. Ena bika enda raida na matanda. Kena bika enda rongoda ena dalinga anda. Amen. Na baka sama kena baka nananu rawanga ninga idaka ni sa raida na mata karongoda na dalinga. Amen. Sana ngai rawa me baka tulewa ta gina ka endondonu medaka. O Paula e bosoko ya na kana senga tu ni rai na mata bagayalo. Ka senga tu ni rongo na dalinga bagayalo. Spiritual eyes and spiritual ears. Hallelujah. Ia rawanga ni rau reida karongoda ka kila na bika bagayalo ni sarongodi kawiliki na bosa ni kalau. Merawa ni daga kina na alo tambu ni kalau. Praise the Lord. Au ngandra bola ni berno mai tinia na nongo unau na singa dindai. Hallelujah. Me una kauta mai be kemini ando na itala noa. Me bakaya kaya tingo Paula na singa dindai. Ia be koya na kalau. Sarawata me dakaba na kasa wasi mi dake baka lebusar. Na kake nga. Enda sa kere se baka sa makina. Menda me baka na kaukaua sa daga yado na lamanda. Me ia kina buana kalau na baka roroko. Ana bogo Yesu Kristo. Haleluya. Mo tanga ni kuwa mai tire tike no gubunau. Au na binagata me kauta mai bekanda. Itala noa mandona itala noa. Ka baka reita ka baka binagesa. Haleluya. Na kai kai tingo Paula bekanda. Ana matani sin. Ai kune ene karua ni non ribola na tui. Waseba tike na ndua kina bitu. Ona wili ka bekanda na matani sin ndai. Kan ribola na tui. Na kana waseba tike na ndua kina bitu. Haleluya. Kati kona tingin bola tomongo. Sandua na elewa sa baga wati ke nandua beira na lube ni profita. Asa mai tangi bela isa kakaya. Sa mate na nomu tamata na watingu. Ia ko sakila ni sa rere bagi coba ko koya na nomu tamata. Asa lago mai na tamata kau sa senga ni soma robwa na nongu indinau. Asa lago mai na tauke indinau kau sa senga ni soma robwa na neto indinau. Kami kauta na lubengu tangane rua merau lagi bombula. Praise the Lord. Sakai wa wilaisa. Adaba me utakaba beiko. Tuko na mai beau. Sedaba sa tu beiko mai bale. Asakai kokoya. Sa senga ni tu beau na nomu banda endua naka. E bale. Endua nga na tabaya wai. Asakai kokoya. Mulagi kere mandamai na sangala la so mai beira kede na kai nomu. Me kakwa ni vida walenga. Ia ni ko sa duru mo songota na katumba. Mondau songola ti keirau na lubemu. Kalivia yani kina na sanga kedenga ngori. Ia metu yani koya sas metu tani yani kwa sasinai. Tila lima asa lawata ni buana elewa. Asa songota na katumba me songu tombu tagi bata keirau na lubena. Erau sa kauta buana sanga. Asa libia kina ko kwaya. Tina ono ia ni sa sina ina sanga. Sa kaiwa na lubena ko kwaya. Mo kauta mai bea wen dua tale na sanga. Asa kaiwa ko kwaya. Sa senga tale ni dua na sanga ibo. Sanga imundo na nronro ni wai. Hallelujah. Praise the Lord. Oh me bugi kanda. Asa lago ko kwaya. Katukuna wana tamata ni kalau. Sa kaiwa ko kwaya molako. Mo voli taka sa igwana wai ka sauma na nomi indinau mondonga imbula keirau na lubemu ana kana sabo. Hallelujah. Taronga tiko ko how big is your God. Va lepo ata botu na lepo ni kalawanga raba ana mata ni singa ndai na kalawanga raba e singa ni alani na kana lepo sena nona kaukawa kenda ngana tamata enda alani koetiko ana mata ni singa ndai. Na karawata na kalau me dakaba
na ka sa wasibida ke bagalebu ena ka ke denga enda sa kerea se vaka sa mataga rawa ena kauku ani alatam sa daga kina lamanda me baga ka paula efeso tolu rosabulu haleluya da taronga na taro baleta na daba tomano paula ena matani korni na kena wase rua tigena diwa kina tini baleta ni sa senga na mata sakunea sa nandalinga sa rongoda ka sa senga ni duru ina lamani tamata na bika sa baga rauta na kalau menonra salomani kwaya. Praise the Lord. Hallelujah. Torang na marama talno binaga na kena itala noa na maramongo na watina samati o koe ndua na profita sa senga ni somirawa na indinau era lango mane toke ni labo koe andinau taki mera sa mai kauta na lumana tangan mai sau ni indinau sa ngai kauta na profita ilaisa na nona lenga ngai kauta ki wana profita ilaisa na lenga ngai taro na profita tungu na mai biau na zabo suti e tuongo be go bale so mana marama ngai kaya en duanga na tabaya olive leilai. Hallelujah. Hallelujah. And sa rongoda na itala noa ningai lago ko ningai lagi kau todo ko mai na tabaya lala ena bonua ra tau tiko kina tawa tau do na tabaya sanga nindua ngai bo kabi kenda nei bola tambu ni sangai mundu na ndondo ni wai the flow of oil ceased taronga tiko na kalo beiko na daba tiko biko mai bale se na daba tiko ngori beiko ena matani sanga dindai ana ka taronga tiko na kalo na daba tiko ngori no mbaoshi what's there in your wallet or what's there in your purse na daba saramanda tiko na lomu vagatara na ilumini alo tambu mendon robiko kone baga mbauta na karaka na tamata kone baga rabi baga tambu indo baga ndomu dadaka se noita no mukawa no mukauko baga tamata baga rorongo gina kai via kati ko beiko na kalo kauti ko tani gina mbula kauti ko kinambula bosa tigi na beiko na kalo ena singa dindai. How big is God's supply? E baga tamo tumbega na lebu ni ka e rawa ni baga rauta ga bi baga rauta gina kalo ka Paula. He's able to carry out his purpose and do supernaturally above and beyond, supernaturally or super abundantly more than all that we dare to ask or think, beyond our greatest prayers, hopes or dreams, according to the power of the Holy Spirit that is at work within us. Na kalau sarawata medakaba, na kasa wasibida ke baga lebusar, and na ka ke nga and the sakerea se baka samakina, me baga na kaukawa nela tambu. Sa daga na lamanda na marama banda gero no bana erto zurgi bale songota na katumba sanga itego bu menrondo na wai ka baga sinaiti na tabaya todo e tu so na kana ndambola ndono menda songota laibi o ko mai taro batu na kena ndondo sei koya na wai na lo tambu e na mombula no matabu bale. Praise the Lord. Hallelujah. Tani singa dindai ndonu hallelujah menda merawa kina ninda rongoda songota laibi na bai ka kede koya ndolo mai sendra tigi na rongoda na bosni kalau tarada ke bakabinaka nambula ni beka ni batagi na kalau kambula ena na shara usab sabana kalau. Hallelujah. Senga na mata sakunea senga na dalinga sarongoda kasa senga ni duru kina loma ni tamata na beka sa bagaruta na kalau menonra oira salomani koya nangumasu mendolaba na matamu bagayalo na kalau merawa ni reida kandolabi nandalinga mu bagayalo merawa ni rongoda merawa ni duru gina lamamu nabika sa pagarauta ka tuna kalau menomu ena matani singa dindai. Hallelujah. Kaya rato na samatser merto wala dagiti umay ena matani singa dindai. Hallelujah. Na lagot umay na matani kalau da kelati ko na matani kuwa. Hallelujah. Da kelati ko na matani kuwa oya na kalau hallelujah. Bimbi dago iko sanga nindu na ka na lubana ko ya para rota ke zange like kana kuita me balati bimbi dago iko ke utigo lo mani balengo ena mataga ni singa dinai sanga tigo nindu na ngauna suliga no mbula wana kalo ena matani singa dinai. Hallelujah. Sarongoda na kada ka na kalo me balati na lubana ena mataga binaga ni kuwa. Praise the Lord. Kau tigo ni kuwa kila sota kau tigo na bekan dendre. Kau tigo ni kuwa senga tigo ni kila na dama moda kaba merawa ni o raweleki na mundendre.
Au binata me ukai be ko na mata ni singa nindai. Senga na mata, senga na dalinga sarongoda na kara ni nakaba na kalogi nombula. Praise the Lord. Praise the Lord na mata ni singa nindai. Hallelujah. Kera inda tuda kabata na mata ni kalowe na mata ni koa. Toda kabata na mata ni kalowe na mata ni singa nindai. Hallelujah. Hallelujah. Kau tiwa lama ni balengo. Hallelujah. Ngandreba na kalogi nombula na mata ni singa nindai. Hallelujah. Kau tiwa lama ni balengo. E vida tiwa lama ni balengo. Baka reta tiwa na kalowe na mata ni singa nindai. Vida tiwa lama ni balengo. Sarado mo tiwa sana panua. Sa singa nindai. Rawa ni ratostale. Au mina tamu kabi kono mubuna wa singa nindai kwa tiwa. Kalowe na dakaba na beka beba kurumba ite kitu nombula. Kau tiwa lama ni balengo. Sembera bandua. Nasa dakaba na mbatulewa. Modingo mi Yesu Kristo meno muturanga no me bambula. Siamo sureti koya meno muturanga no me bambula. Praise the Lord. Hallelujah. Na matani singa nindai. Au bina muture biko kwenye mbiuta na bonongori. Rongoda na ndoma ni kalowe iko. Hallelujah. Hallelujah. Au berida wala nga mai na sangui matao, mai na sangui mawi, mai liungo. Hallelujah. Kebaga utigo iko ngandreba na kalowe na matani singa nindai. Biuta nga idake linga na bono tu dake tukina na matani kwa. Biuta dake. Kona mandua kona rere malata na kalo o koya ngandrebigo na matani singa nindai. Biuta nga idake na adwilinga bandua ba rua ba tolu. Dua rua tolu. Amo binata na linga la mesartu mai muria. Praise the Lord. Do taletigo. Biuta nga idake na lingamu. Hallelujah. Dua taletua, dua talea. Praise the Lord. Na usari na lingamu na matani singa nindai. Dua taletigo en lo meni balengo. Tunatigo na kala wele boratigo ngo. Nandon numero da kabana ba tulewa. Ko na lai ba ngongo mela sibi tibitigo. La beta na lingamu na bono tigo kina na matani nindai. La beta na lingamu. Hallelujah. Dua tigo ngo. Dua taletigo. Au sare na linga ya na matani singa nindai. Praise the Lord. Hallelujah. Kebaga utigo iko na meni balengo na matani singa nindai. Sembera bagandua ne baga tulewa taga. Modingo mi Yesu Kristo meno muturanga na bambula. Oiko sambita da kitu na linga mungori. Biuta sar na bunongori. Lago mai buana kalau. Sanga nyo lago mai biawe na matani singa nindai. Lago mai baka reta iko mai buana kalau. Na matani singa nindai. Biuta na bunongori. Biuta sar na bunongori. Ngole mai. Ngole mai na matani singa nindai. Biuta sar na bunongori. Ngole sombu mai na matani singa nindai. Kalau sa raidiko na kalau sa kilaiko na matani singa nindai. Mai ngole so mai. Langa tu na serengo na matani nindai. Langa tu na serengo na matani singa nindai. Da au kera langa tu na serengo kuani balai bona ngongo melago sibitiko kalau sa reidiko na kalau sa kilaiko langa na serengo kuani mandua molang somai bona kalau na matani singa biuta na bonongori ngole so musarmai na matani singa langa tu na serengo na matabi nani kwa Jisu nongu kalau saike muni au ngandreva ebe singa kedena moni mai tu beria no muni aloka
Kere tu nama sember tu dengu manda. Bela te mbitu mana kalau ertu lewe tolu ertu tigongo ndo numero tu lau somai. Tolu. Lewe tolu tigongo. Ndo numero tu lau somai. Praise the Lord. Lewe tolu. Kon bimo. Au kerigo ke o iko ndua ya biuta na bonongori ngole sombu mai. Nilanga tal tio ni tal ngone o tio tini kadi. Haleluya. Nimber ningai tosti ona bika ko enda ngaraba na matani singa dindai. Tolu le tolu tale. Langa tio na sergo biuta na bonongori. Ngonongo ke mundongo sa tabo tukitu na mundo uto. Haleluya. Nilanga na sergo biuta sa bonongori ngole somai. Ena matani singa dindai. Mai. Langa na sergo. Haleluya, ta bobine binaga bolle bu rasa toda ke tongoya de singa dindai. Haleluya. Dabi kadibito ngon dabi kadibito gina maten tuni kalo. Dabi kadibito ngon da kila na kalo we baro ta tu na be kalle bu mbele tikenda na tamata. Ana matani singa dindai. Ko ana mdo longo na matani kuwa dalago tingo mai bwana kalo mbele de ndo ngandre bana be kalle bu baro ta tu na kalo. Be kemundo ba ndundua. Ana matani singa dindai. Ko ana longo mai ni kuwa ninda kila Mateo Jesu Kristo na kawo belatai. Non andrà mboko diki non dai bola bola da. Kanda sa ndabang din tanon dai bola bola da. Ninda sa tamatay bola bola da. Dangay taka non dabo tulewa. Nda sa dingo mi Jesu Kristo. Non da turanga non dai bogambula. Ena matani sini dai. Kwaya ena baga sama tangan na bola bola da to na kauta lebi na bola bola da to go. Ena matani singa binang dai. Haleluya. Na buno nga da tukina na matani kwa wa muri usar mai. Masungo masar mai da. Ena matani singa dai. Turanga Jesu. Au sarungo dan numuni bos. Au baga bina ga baik kemini. Au baga din taka. Ni utama tei bola bola da. Na boleh buturanga. Nomuni sama tena kau belatai. Nomuni indra. Ngam sama takina. Au sama ambulai kina. Turanga Jesu. Bina ga boleh bu. Nomuni kau kawa. Ena liu tegiau. Teu mengola wani. Kau turanga. Usa keregina, usa salomai, ni usa dingo mi kemeni. Moni samai nonggu turanga, kanong gue bambula. Ninggi siya mo, meu bakata ka intuan natamata, ani sabi nakata, ana matani siya ngindai. Ausa sereki, ausa mbula, ausa ngalala, ana ay Jesu. Basa usa sarwana kalau ana matani siya ngindai. Haleluya. Turanga binawa lebu.
non rambula no muni tamata no muni panda era tudo que tu na mata muni na mata ni singa dindai na wale na kliba kalunga tagira wale bu ni tengo bira bangandi tagira na mata ni singa binan dindai sakirei ni ngole sar mai bango ngole bango I sangu mawi era tunga ngore nda kumini o ira nanda uni bengarabi merana wasanga bilanga itu wasa merana wasia bi kimini mbera ningai sabe naka au ngendra bani kuwa menda mukadi ena kau ani be ba kau kotaki me baka sai koya enda ronga ti na matani singa dindai ke tigo lo mani balengo o ngendra bati ko na be ba kau wataki ni alo tambu au ngendra au ke biana kata me kani kuwa dorlo tu ni kuwa na tambo ni soro ena matanga ni singa dindai au taronga ti ko ni kuwa na daba ti ngori na lenga daba ti ngori kau tamai bana kalau na matani singa dindai singa dindo na lenga ete elo weekend me singa ni tigo bana kalau na kene wali tigo wana kalau na kene wali meba kana na lenga sai goya na marama yanda oya dakila tigo ni kuwa elebu dagi me na kai ba ruta na kalau beiko dakila ni kuwa na marama banda bina ka lenga kwa me so mi na indinau ya na daga bi ba kurumbi daga do wa so mi na indinau ka tu tale tu na wai merto na mbula kina me do ba na ngauna erto matikina praise the lord dava bina bina na kalau ni kuwa ke ba ngandra ba ni kuwa mendola na matamu ba yalo mendola ba na kalau na matamu ba mai ba na kalau na singa dindai aya ni langa tiko weekenda na sherengo ena matanga bina ni kuwa mbita na bonongori ngole somu sarmai no ngandra ba mai na kalau me ba ka nona bossa kwenda sarongo dawati ena matanga ni singa dindai wi ba kalau ngata gilebu ba ro ta tu bi na kalau ena matanga ni kuwa langa na sherengo mbita sarna bonongori ngole somai ena matanga dindai Simani badaba Lube kausataba Omoyo turanga Ena sema Vidaroba Nalabu Garabi Chisu Iyo elomania
Jesus. Kau tak keve ngabua. Kau tak keve ngabe Jesus. Iyo, lai keve nganalenga. Lai keve nganalenga. Iyo turang Jesus. Renga ko Jesus. Na mata ni dai do vosa na kalau na daka na kai sa vosa kina na mata ni singa ni do vosa na kalau ko na baga doka kalau singa ni do raida na kai sau kalau e raida na kai lo mai raida na lo mai na mata ni dai na kau ngandre mai na kalau e na sota viko na mata ni dai na kela tu ni ko singa na mata raida singa na dalinga roda na vei kale levu sabo ka rauta tu na kalau nungu masu ni kuwa nena dalava na matanda ba alo na kalau me rawa ni raida na ka ba rauta tu na kalau vei kenda na mata ni singa ndai la mata na linga mu na kalau na mata ni kuwa ba rawa na masu na mata ni singa ndai ba bauta na kalau balata na kalau ko ya bosa na mata ndai ya o kana wanga wala na kalau me ba ndota ka na bosa na kalau vei kenda na mata ni singa ndai na masu Namaka nakana taka na kalo numbula as you go out from this church. Na matani sangde namaka naka na serga bigo na kalo na matani kwa. Labata taka na linga mo na kalo na matani dai. Wara men namasu. Toranga ki mami baka bena kataka ni okemoni. Ani sa vosa oti be ki mami na ni mami kalo. Mami kala toranga ni ki mami duri tongo. Ni kala toranga bonongo ki mami na dumai duri kina. Toranga mbera mandanga ni tau ya butai go bura. Na wale na kalo baka bena kataka. Kemudian ni kelai ke mami ni berra matanga ni ke mami asudu mai na ni mami kalong. Berra matanga ni ke mami akune taki. Ya turang mi baka bena kata ki kemani. Na matanga ni na nomo ni loloma lebu na ni mami kalong. Na bui Yesu Kristo. Ko ya turanga oni talama me mai mate na bui ke mami. Turang mi ke merawat lagi na sekoya. Na baka boko di ni bala da. Karau gi na turanga ni ke mami semati baka alo be kemani na kalong. Au baka tambora be kemani na kalong na matanga ni singa dai. Nandrambula bagandundua na luvemone turanga na marama na zaurabo na ngone lewa turanga ratuda gitu na matamone na mataga ni singa dai na walebu na kalau na nomani kaukawa turanga na sombutira kalau na alatambu ni sombuta nandrambula haleluya bagaya doka kina nandrambula na matani singa dai kamera na yado turanga mera baka na turanga na marama na zaurabo na ngone lewa Koya turang ni sabah sangarati wana kalau, ena yote ni ngau na benagango. Na wale buturangan on rambula bagan dua. Aratigo na lama ni balengo na mata ni singa dindai. Sani mami masubata turanga ni taleva na mata ni aloi ke mami. Ni bara ni suka na lotungo na ni mami kalau. Ni ke mami kala turanga na bei kale lebu. Oni baga rauta tu bei ke mami na kalau. Na mata ni singa dindai. Me baga na maramo ya turanga na langa ya kau tamai. Turanga Baka kau paula o koya rao ni bakalo ngata kenda bakalo ngata ki mami na kalau ni bakalo ngata kenda ni na kala wusi bidake lebu dake mai na ka kwenda kerebwa na mata ni singa ni dai o bina bole na kalau non rambula ba ndu na lube muni msa baga tambo non rambula be kemuni na kalau singa ni dai turanga na ni kalau tamanda kaina lube na kaina latambu ni ngubira ni bakalo ngata gira na mata bina ni kwa Haleluya. Amsa karabat kita turang namun ni lama lebu nak kalau. Lama Yesu Kristo. Daun ni bayi bagai tengok ina lama ni alatambu. Sani mami bata tigo na mata ni singa dindai. Namun ni lama sani bata tigo na mata ni kuah. Me kuah sarangan me turanga kena buat ni bulan ni kila turanga sabo. Me kakua sarangan ni mundu. Amen. Amen. Masa usah mandawa nak kalau na mata ni singa dindai. Haleluya. Thank you Lord. Totati bigan trasera na matani kwa. Ani sa skile bendai ni ber. Ndabe suka kiti kwa na matani kwa.